Las cherzo tropu bene sas personas antzianas. Ma ego non che los apo galu novant'annos. No, vostè cantu tenet? Vostè nde tenet zai chentu, o no? Norantotto. Norantotto Norantotto. Del 17. Deghessete, norantotto. E quindi non darà su naru s'edade non nde tenet. Eh, novantotto mi at Norantotto, de de su deghessete. Zai chent'annos, ah. E comente istat bene, si? Isto bene, mi ponen a trabagliare e trabaglio. Ah, puru! E ite sa ponet a fàere? Ite Eh, ca fait tropu pesadu. Ancora a tribagliare sa 'inza? Mamma mia, custa zente l'isfrutat. Che li l'apo nau a non mi mandare, ma mi mandan gai. Eh si. A tribagliare a tribagliare faet bene, ca poite mantenet giovane su tribagliu. Gai est. E tando vado a trabagliare ite potzo 'aere. Depo esser, depo campare Eia, fintzas a candu, fintzas a candu potzu tribagliare, tribagliat, ca abarrat sempre giovane, eh? E mi l'apo pesadu. Ciao. A ddi narrer a chent'annos est pagu, deu ddi natzo a su chimbanta. Chentuchimbanta, dai. Chentu e prus. Est tropu, est beru, est tropu. Eh, però Mi ponen a trabagliare puru. Est beru. Tropu bella. E la mamma di chi è? La zia loro. Zia, ah, una sorella di vostra mia zia. mamma. Ma eh, figli non ne ha? E stava No, a non è bagaria? sposata. Sì, sì, Ah, su segretu Ma cussu. No, su segretu est cussu chi est abarrada a bagaria. Non aveva il peso del marito, è stato quello. L'apo finas allegau unu Eh, chi ma m'at nau a nonno. ma sos omines isfrutan. E lu credo. Vabbè, ciao, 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 ciao. Unu bacettu si lu potzo zare, cherides? Dai. Ciao. Bella, nd'apo lassadu fagher rossetto. Deo mi naro Caterina, no est chi at tentu carchi parente chi si narat Caterina, no no. Ascurta, e e a mare ddu est mai andada? Su mare ti praghet? Ma non la tosta. Ah, su bagnu, però a su mare ddu connoschet, si, de una bortada su. Sa netta sa est. Beru. Ma non tosta. Però. Pongio però giai non la tosta. Eh, s'abba, eh, sos sardos seus unu pagu contrarios. Dai, ciao, Ciao, ateros annos, eh. Ciao, ciao.